Tá sár haisbántas tug a Gaillimh Machan de Ard Mhacha go dtí sa Sraith, faras nach bhfuil le buaicphointí Gaillimh, chailir a going mio agus Kirkig. Cha mi holdres lán súr an Gaillimh Saimúil seo about a tSraith an Sraith Lidl. Dar nó Ard Mhacha tactaiseach agus an dó chluthe có go dtí seo buaite. Se sin misneach dó deisir cúlín an count ag Aoife Mackay agus sin túsmá dómhan tá tróna. Agus ar Dave Ellen, Gaillimh tactaiseach agus an chéad dó chluthe cailte. Buntáiste ball is mór méid in terms of den bhlín an buntáiste an son le tarraitigh an réiteoir agus Calís feice istigh an son címan de ríist ilinge tactaisteach an son agus réiteoir díreach ar an spotte agus seans go bheith comíist cart agus setá carta darragh díreach tá spánta an son agus imethe den farc an son tá Linda Booth carta darragh an son peocha sús ag an ngáilimh ach ar clár na scór Ard Mhacha glán in uachtar deisir cúlín eile an count son ag tactaisteach ó Roisin Mulligan. Cúlín in isir clár na scór cos a chéad le agus rihan ráis ar fad lótha. Leis an Gaillimh ag glóir tá spántas níos fearr go cinnte in san tarna le chuoinnig iad le cethar díog. Cén sa isteach sa cúne. Ilín Géir go maith. Pas amach an son dí Roisin Leonard. Alva Davran ag an deire á seo níos fearr ón ngáilimh. Séan ag a héann an chéad scór sa clé ag an ngáilimh agus díog ar níag idir tactaiseach sa caibhlann. Pas maith an son am réad glynú Leanne Cohen be ceart marrá. Deisir cúlín eile agus an countsa ag Leanne Cohen. Gaillimh ag feabhsúin sa Bart na Lú Clasa. Dave Ard Mhacha tosa her bríomhar chun Elaine ceist. Spántas más chéad dá chluthe go dtí seo deisir cúlín an countsa ag Lauren McConville. Poiste go maith go siúd. Fearna ar neistí trí cúlín a ríist. Cíime de ríist. Bhí sé fannacht an countsa iirecht Ard. Ag a deire ar an trasnán. Is cúl. Beidir tastáil ó ngáilimh agus tá seo lámh an Ard ag an réiteoir scuilann sé leis agus Dacrachtaí an ngáilimh tactaisteach an son an pas imithe siar gansa ráiste ó sa cóir amach an son agus ag a deir tá bearna agus oscailt ag an ngáilimh agus seans beidir a cúl má leanann siad lótha ag a deir díreach ar an trasnán an son ag Roisin Leonard. Bhí lehan san son ar cúlacha ag a deir iireach Leonard methe thar an trasnán dhá chúlín idir na fórna an sa ach an adóg dheirigh séit an sa trí bhua as i chéile ag Ard Mhacha Gaillimh fós gan éon bhua imlíana.